Parti. Ta gueule la mouche. Espérons que ça soit... Putain. Qu'il n'y ait pas les autofocus de péter. Ça se passe quand même. Mais elle envoie que ça se fait là. Salim Stoudemire. Joshua Promal Swift, Salim Stoudemire. Kenyan Martin, Maurice Peterson. Autofocus. Rookie, Daniel Ewing. Même pas besoin d'ouvrir les packs en fait. Ah, c'est pas drôle, il fait ça qui est bien. Donc là entièrement. Karim Rush avec un petit coin de pété. Daniel Ewing sur 999. Jersey. Kobe. Bien. Encore. En deux box. Deux boîtes de 2 fois Kobe, putain. Ouais. Dwight Howard, Sean Marion. Bien, ça coûte combien? 40? 40. Oui, je crois. 40. Autofocus de Marvin Williams. Iverson. Putain. Voilà. Super. Au folichon. Jersey. Tim Duncan. LeBron. 15 $ déjà. Ça pris. Yao. Bien joué. Tu fais une boîte avec des janviers, ça va? Jersey. Kobe. Allez, là, c'est bien. Shane Battier. L'amour de ta vie. Ça, c'est Jason Richardson. Jason Richardson. Rien qu'à la couleur du truc, je sais quoi. Wally. Et autofocus, non. Lawrence Roberts en rookie. Dans la joueur. Il me reste une rookie et un auto. L'auto est là. Monta Ellis. Déjà bien. Iverson encore. Iverson en règle. Monta Ellis. On va faire 25 je crois. Kid, je l'avais pas, nickel. Sign of Stardom. Daniel Marshall, oh putain. Oh putain. Ah non.